Timur ro hami marsomba tu adopan ni ari, tintin na tinopa ma raja nami. Tintin na tinopa manggolanggolang paron. On di sadia raja bolon, na rupa tu hami tu hamu marhite hamu Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Unduli ma i pasahat hami partingkian tu raja i. Do ringgit sitio soara i, otik so sadia i, ba Tuhanta ma na manambai. Pangkatingki na ro. Alani lae, dohot di ho bere mangatur nang di ho boru, dohot di ho ito. Mansai lae torang mangereng ho. Ndang ipatudu ho ibotongku na monding i. Burju ho manjamu i ulaon ni anakmu. Tarmuruk tulang, tarmuruk tulang. Tuhanta ma paganjang umurmu ito da. Jadi i pe nuaeng. Naeng ro ma hami pande nami laho patigor sitaburan ni boru nami. Baen ma gondang na hombar tusi. Na naeng hudokkon di keluarga besar Simanjuntak. Parjolo, ndang piga siringgas na tambor di bonana. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di Tuhan dipasupasu saut pinarsinta ni rohanta. Na paduahon, didok di Psalmen 39 ayat 9. Dai jala ida hamu ma denggan basa ni Jahowa, martua manang marhaposan huta. Di hamu na dua, anak dohot parumaen. Kebetulan boru Toba do parumaen on. Pos rohanami, ingkon sihoros na suktuk do ho di keluarga Simanjuntak, sigohi na longa, di huta gabe parorot, di balian gabe parmahan, siboto tingki, siboto partaonan, marurat tu toru, marbulung tu ginjang, mangerbang songon maremare. Tangiangnami anggiat ma tu ari na naeng ro, ditambai Tuhanta ma antong barita gabe di hamu tu jumona barita ni hasangapon. Asa tubuan laklak, tubuan singkoru, solotan bungabunga. Mauliate ma di Tuhanta. Dipasupasu ma parsaripeonmuna tubuan anak tubuan boru, rap donganmuna ma i saur matua. Emma tutu. Mauliate ma di Tuhanta, nang di paribanku dison Bapa ni Siampur. Tu ganjang ma umurmu anggia. Ditambai Tuhanta ma antong angka hahipason dohot hasilas ni roha. Asa andor hadungka togutogu ni lombu, talipasan togutogu ni horbo. Tu ari na naeng ro dung marhasohotan ni anakhonta, mamasumasu ma Tuhanta. Sahat ma ho pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Di paribannami, Bapa Uda ni Siatur dison dohot keluarga besar. Porsea do hami disi, didok natuatua, nang pe anakhonta Siatur on, pinua ahu toras, baen sopo di balian, ise halak na burju marnatoras, pasupasu ni Debata di dapotan parsaulian. Emma tutu. Anggiat ma marhitehite ulaonta sadari on, di dolok ma antong parbunduan, di toruan partanggalan, di taon ni ulaon sadari on mamasumasu ma Debata, dapot na niluluan, jumpang angka na jinalahan. Emma tutu. Diboto hami, na dao do hita pariban, langkap di Papua, ahu di Tobasi. Nang di sude keluarga pomparan ni inongta Ompu Simangato, tinggal do di tano parserahan. Tangiangnami, asa gundur pangalamun i ma i antong hansimun pangalambohi, manang di dia pe hita maringanan, sai Debata ma i anggo na mangaramoti. Emma tutu. Hamu parmusiknami, ndang sitodotodo sibulung ni bulu, ndang so hupangido tangkas do di tu boto ho, nari guru na tongtong mangomo, baen ma pariban dari Jakarta. Hasahatan, asa bidang do tao Toba marmuara tu Asahan. Horas ma na tinggal di Toba, horas ma tongtong di tano parserahan. Emma tutu. Pajumpang nangkin marga Siahaan dohot marga Sitio. Molo tung hami pe annon pasahathon on, ala disi ma sahatanna, iba do ma tu sitio-tio. Hupasahat hami tu hula-hula nami Siagian. Sari do sipangidoan nami tu hamuna. Molo tung tipis na hudok hami, molo tung panari taon. Molo tung apa pe na hupasahat hami, pola tipis. Na porlu na di loan na bulan on, parbue ni holong ni roha nami, na hupatuduhon hami. Emma tutu. Jadi horas ma hamu mangalangka tu jolo, ba horas hamu na mutu tu jolo, Tuhanta ma na mangaramoti. Emma tutu. Asa boras do inna sipatuduhon di na peho na tu pasu. Horas ma berengku Simangarung, Tuhanta ma na mangaramoti. Emma tutu. Gabe, gabe. Mangurupi, baen ma godang na hata ni, adong ma tolobas di lotu.